Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i d-ittferriǧen dagi di tmurt ama berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ yasyam-nwen, mreḥba yes-wen à la chaîne n Kola Cuisine. Kola Cuisine i wen-d-ittawin dima ajdid. Ass-agi, amek ad tettwalim, wwiɣ-awen-d ciṭuḥ kan si les photos neɣ si les vidéos i d-xedmeɣ, les gâteaux i d-swejdeɣ i tmeɣra. Donc, wwiɣ-awen-d kan akka ciṭuḥ les modèles ad tettwalim, wa yi-d-tefkem ṛṛay-nwen di les commentaires. بسم الله والصلاة والسلام على أفضل خلق الله. نقول مرحبا بكم في قناتي، قناة كولا كويزين، اللي ترحب بكم ديما وترحب ب les abonnés الجدد اللي انضموا بقوة إلى قناتي. نقول لكم مرحبا بكم، إن شاء الله تستفادوا وتدوا مني أفكار ولا، كيفاش نقول، ولا حاجات جديدة من منطقتنا، منطقة القبائل. Ass-agi, wwiɣ-awen-d kan akka kra les vidéos neɣ kra les photos, ciṭuḥ ciṭuḥ akk si lgaṭu i xedmeɣ. Ncallah ya Rebbi ad ken-teɛǧeb, ncallah ad tesfaydim si ddikur i xedmeɣ. Xas uma akka d ddikur simple, meɛna yesɛa sser u yettattiri-d, même lbenna n les gâteaux-nni ur d-ḥekkuɣ ara fell-as, ma sha Allah. Am tagi xedmeɣ-tt sablé prestige, donc daxel texdem chocolat, la pâte-ines au chocolat, même mi tt-semyayeɣ akken s yisqaɣ-tt, semyayeɣ-tt daɣen s le chocolat, sufella daɣen xedmeɣ-tt ukli le chocolat u dikuriɣ-tt cwiya, xedmeɣ-as une touche rose sufella bac akken ad s-tefk ccbaḥa. Tigad-agi daɣen d lkɛikɛat, qqaren-as kɛikɛat ṭṭelya, donc s le glaçage-nni n sucre glace. Le glaçage-agi yettɣimi d ayeqqaq, xas akkagi ad ɛeṭṭyet, mais yettɣimi toujours d ayeqqaq. La pâte daxel teččur d kawkaw, teffeɣ-d ma sha Allah, ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ lbenna-ines. Ncallah ya Rebbi ad wen-tt-id-xedmeɣ di les vidéos i d-iteddun. Xaṭer d la recette icebḥen aṭas aṭas, telha i les occasions, telha i tmeɣriwin. Ncallah ya Rebbi ad tt-id-swejdeɣ yid-wen, wa ad twalim amek ad tt-id-xedmeɣ. Dagi daɣen i xedmeɣ cwiya lmeqruṭ, même lmeqruṭ-agi, d'ailleurs, tessawel-iyi-d ad teqqar ma sha Allah, yeffeɣ-d acek-it, yeɛǧeb-asen arkulli. Kemmlet la vidéo, ncallah ad ken-ɛeǧbent akk les gâteaux i xedmeɣ i tmeɣra-agi. كامل هذ الوصفات اللي تشوفوهم في هذه la vidéo، إن شاء الله يا ربي نديرهم بالوحدة في القناة، خاطرش وصفات ناجحين وبنان بالبزاف. Donc تبعوا la vidéo حتى الأخير، وحبيت نلقى les commentaires تاعكم إلا عجبوكم ولا لا لا. Dagi tura, bɣiɣ ad ken-id-mmektiɣ, ur wen-d-iniɣ, yettut-as les j'aime, yettut-as les partages, yettut-as les commentaires, axaṭer s yis-wen ara avansiɣ, s yis-wen ad sɛuɣ lkuraǧ i wakken ad d-ttuɣaleɣ dima u d-ttawiɣ ajdid. Ur tettut ara ad taktivim la cloche i wakken ad ken-id-taweḍ akk ujdid ad d-xeddmeɣ di la chaîne. Ur tettut ara daɣen partajit-iyi akked les amis-nwen. Ur tettut ara xedmet-iyi les commentaires ay d-yessayen lmural, wa yesferḥen, wa yeǧǧen ad xedmeɣ ktar u ktar. Daɣen i bɣiɣ ad d-iniɣ i wigad i umi xedmeɣ lgaṭu-agi, ad s-iniɣ ṣṣeḥḥa d lehna, kulci mebruk, leɛquba ar dderya iṣebḥen, ncallah ya Rebbi, siwa lferḥ, siwa lehna ad tmagarem di ddunit-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi, bien sûr.